Li neseser e pena lot solision a se zour. Me nou finn pran bann dispozision pou ki nou asire ki dimoun ena manze esansiel dan zot lakaz. Yer, Minis Finans inn dir ki nou pou okip bann dimoun ki plis vilnerab. Depi zordi gramatin, nou finn koumans distribision pou bann dimoun vilnerab. Distribision inn osi fer dan 20 shelter ki tom anba Minister Gender, e ziska seswar, pou fini fer distribision dan 66 homes ki tom anba Minister Sekirite Sosial. Distribision pou kontigne kot fami vilnerab e bann vie dimoun. Konsernan livrezon a domisil, bann platform online finn met an plas par bann sipermarse ek lezot detayan. Lasam de Komers pe kominik bann detay lor la. Sa, biensir, pou ed soulaz bann ka kot ena irzans pou aste bann komision de baz ziska ki bann komers reouver. E la, mo tenir a remersie tou bann travayer sekter prive, Agricultural Marketing Board, State Trading Corporation e lezot ki mo pa pou mansione, ki pe permet pou ki sa linisiativ la reisi. Mo tenir osi a remersie Lasam de Komers pou zot kolaborasion. An se ki konsern COVID-19, les mo donn zot dernie konsta. Aler ki mo pe koz avek zot, bann ka finn kontigne ogmante. Yer, ti ena 48 ka, e la finn ariv a 81 ka. E li pe kontigne ogmante. Donk, nou bizin kontigne pran tou bann prekosion. Nou, nou pe kontigne pran tou bann dispozision pou okip bann pasian. Yer, nou finn resevwar 20 000 tes pou COVID-19 e osi mask ek sertin lekipman de proteksion. Samdi, nou pe gagn ankor 10 000 tes ki pe rantre depi Lerop. Nou lanbasad Lasinn pe rasanble tou bann lekipman medikal ki nou pe komande e, biensir, nou pou avoy enn avion an tan e lie pou kapav amenn sa bann lekipman la. Ena enn fon solidarite ki nou finn met an plas, ki apel COVID-19 Solidarity Fund. Ek sa fon la pou servi pou ed an priyorite tou bann dimoun ki vilnerab. Mo finn osi deside ki tou parlmanter gouvernman pou kontribie omwin 10 poursan de zot saler dan sa fon la pandan enn peryod domwin enn an. Le Prezidan de la Repiblik inn adres li a lanasion yer e li'nn anonse ki li osi li pe kontribie dan sa fon la. E mo aprann osi ki ena bann manm de lopozision ki pe montre zot solidarite. Biensir, nou bien apresie sa bann inisiativ. Le fon, li pou ouver a tou dimoun ki anvi kontribie e nou finn fini met an plas enn komite ki pou zer sa fon la. Avan mo termine, Mo ti a kontan fer enn konsta lor sitiasion law and order dan lepei. Lafors polisier pe fer enn travay formidab lor terin. E mo demann lapopilasion pou kolabor avek zot. Me selman, mo fer osi enn lapel pou ki, biensir, zot res ferm, me fode pa ena okenn derapaz. La, mo finn trouv, antouka seki finn poste, bann video kot pe montre bann ka de britalite akot lapolis inplike. Mo kapav dir zot, pe pran bann aksion toutswit, lanket pe fer, e kot bizin, pou ena sanksion. Ena osi bann fos nouvel ki pe propaze lor rezo sosio. E la osi, biensir, nou pou azir. Me mo dir lapopilasion, dan enn sitiasion kot nou ete, dan enn sitiasion kot lemond ete, li malere ki mo trouv ena sertin dimoun pe rod destabiliz nou pei e pe rod kre dezord. Antouka, mo ti a kontan rasir lapopilasion ki mo finn pran tou dispozision pou asir sekirite dan pei e pou nou kontigne protez lasante de tou dimoun. Mersi e, kom dabitid, laparol a zot pou bann kestion. Bonswar. 81 ka, vedir nou depas lakapasite de lopital de Souillac. Petet le minis de la Sante kapav donn nou enn presizion apartir de mintnan ki pou pase. Nou fini deza prevwar ki pou ena enn sertin nonb de ka ki pou bizin trete e donk nou fini prevwar bann plas dan lopital. La, nou ena lopital ENT deza ki pou konverti net e pou kapav akeyir bann pasian. E nou deza ena an preparasion kapasite pou kapav akeyir ankor plis de bann pasian. Nou ti kapav kone konbien tes pe efektie par zour e rezilta konbien pe gagne par zour? Ah, sa tes, mo les petet dokter reponn lor. 120 tes nou pe teste, nou pe fer par zour. Dan trwa batch. Nou ti kapav kone, dan sa 80 ka la, be, konbien inn gagn dan contact tracing e eski tou ka a Moris ouswa inn gagn bann ka Rodrig osi? Non, mo kapav reponn pou laparti Rodrig, pena okenn ka a se zour. E kouma zot kone, nou pran ladesizion, donk, pou izol Rodrig, nou pena okenn vol ant Moris ek Rodrig. Donk, ki tre bien. Donk, nou priye ki pena okenn ka Rodrig. Agalega osi, dayer, an pasan, mo dir ki nou izol Agalega, e dayer, ti ena enn bato ki ti pre pou akoste. Evidaman, nou donn instriksion formel ki le bato li pa akoste, e donk ki nou veye a se ki lekipaz kapav fer plis ki 14 zour, e si pena nanye, lerla li pou, an tout sekirite, zot pou kapav akoste. Me an se ki konsern le 81 ka, ki kantite ki konsern contact tracing, et cetera, mo les dokter reponn. Wi. Alor, mazorite ka, se bann contact tracing. Alor, enn parti ladan, se bann imported cases, bann ka ki nou finn, bann dimoun ki finn vwayaze, finn vinn Moris, oubien bann dimoun ki an karantenn, ki finn teste pozitif. Alor, li bon mo azout enn zafer, nou bizin realize, si nou pa ti pran ladesizion pou ki ena enn lirzans saniter. Kouma nou pe fer enn curfew saniter dan lepei. Imazine sa bann ka, parski contact tracing, li ve dir nou'nn arive dekouver zot, me dimoun ti pou kontigne zwenn zot kamarad, gagn kontak, me sa ti pou evolie exponansielman e a enn ritm ki, mo krwar, nou deza pe trouv lasitiasion dan sertin lezot pei dan lemond. Ki sitiasion katastrofik ti pou ete deza mintnan. Lakoz sa ki mo refer ankor enn fwa, zame ase pou fer lapel, mo dir sirtou a sertin dimoun ki petet pa pe realize lanpler, lagravite de lasitiasion, me osi avek sertin iresponsab, ki zot resezi zot. Parski sak kontak ki zot gagne avek enn dimoun, nou mem pa kone sipa sa dimoun la li kontamine, zot pe met zot lavi e zot pou met lavi zot fami e zot pou met lavi tout lapopilasion an danze. E mo dir, mo pa le fer dimoun gagn per, se larealite. Zordi zour ziska ler, nou pankor gagn okenn tretman kont sa viris la. Ena bann tes pe fer, zot pe travay, bann gran laboratwar pe travay, pankor ena okenn gerizon a ler ki nou pe koze. Ena sertin medikaman pe paret kapav, prometan, me pankor ena enn sertifikasion ki permet administre enn medikaman. E dayer, nou pe trouve dan lezot komie ka, e isi nou gagn de dese deza, e dan bann lezot pei, pe gagn bann dese par santenn toulezour. Alor, pran konsians, lepep, e ki nou swiv sa bann konsign la, pou ki nou kapav aret sa senn de kontaminasion. Bonswar, ou finn koz lor enn order, ou finn komant bann video ki finn ena lor Facebook. Ena enn kestion ki res poze, le komiser de polis finn fer so konferans de pres yer. Eski ou kapav donn lagaranti ki sa bann dimoun ki partisip dan sa britalite polisier alege la, eski zot pou sispandi, eski finn ena bann lord, pli presizeman konsernan enn sispansion de sa bann polisie la? Ena lanket ki'nn demare, ki pe fer toutswit. Parski premie kiksoz ki nou bizin, nou le etablir, se si ena bann dimoun ki fotif. Parski ou realize, lapolis li la pou mintenir lord e lape. Mintnan ou ena sertin ki zot mem zot pe al kont lalwa. Sa, mo pa pou tolere ditou. E biensir, kot ena bann dimoun ki'nn al kont lalwa, bann ofisie ki'nn al kont lalwa, pou pran bann aksion toutswit. Kot pou bizin sispann, pou sispann. E biensir, lerla zot pou bizin al reponn. Me mo kapav asire ki pa pou toler personn. Ou finn dir nou ki le nonb de ka finn ogmante, eski a set er la nou kont ankor bann dese, e ena bann linformasion ki pe sirkile ki aparaman nou ena bann dese set apremidi? Non, li fos. Samem ki mo dir, nou pou donn zot tou informasion. E mwa, mo kapav dir zot, kom Premie Minis, zame mo finn kasiet okenn linformasion. Zame. Kan mo gagn li, nou kominike. Mo dir sa an pasan parski, kone, parfwa mo trouv bann zafer ki vreman, mo trouv sa deplorab. Mo pa le servi lot mo, mo trouv sa deplorab. Inn fer komanter, inn dir, be, lot zour la, Dokter Jagutpal ti al lor televizion, li, a ler ki Dokter Jagutpal pe koze, nou pa ti ankor ena enn ka de COVID-19. Li linn dir seki li kone, informasion ki parvenir li a sa moman la. Kan li, li lor televizion, mwa, mo pa lor televizion, mo Premie Minis. Mwa osi, mo pe gagn informasion. Mo gagn informasion ki nou'nn gagn premie ka de COVID-19. Mem zour, malgre ki linn lor televizion, malgre ki linn fini dir sa, okontrer, lakoz mem linn dir sa, mwa, mo'nn gagn sa informasion la, toutswit mo dir, nou bizin kominike, nou bizin fer lepep kone. E anmemtan, dayer, kan nou pe fer konferans de pres pou inform lapopilasion, mo ti touzour, kouma zot inn trouve, le dokter Gujadhur ti pe touzour donn mwa sertenn informasion. E mo'nn dir seki ena. Mo pa la, mwa, zame mo pou kasiet kwa ke se swa. E ofirammezir kot ena, nou pou kominike. Donk, nou ena de personn ki'nn desede a se zour. Pa finn ena lot dese. Ena rimer pe sirkile, pe dir, ah, intel inn fini desede. Fode pa veikil bann informasion koumsa. Mo pa pe blam le zournalis. Biensir, li bon ou poz kestion la. Ou permet ki mo kapav dir, pa ekout seki nek rezo sosio, lot, lot, nek pe sirkile, sa bann dimoun la, zot iresponsab. E mo ti prefer apel ki zot, okontrer, dan bann moman parey, nou bizin, okontrer, nou tou kolabore. E mo redir, kont lor nou pou kominik zot tou bann informasion ki, a se zour, ki disponib. Apre konbriolaz Dreamhouse a Vallée du Prêtre yer swar, e ki bann dispozision ki lapolis pe met an plas pou sekirite bann sipermarse? Be, nou pran bann dispozision, biensir, pou ki nou kapav mintenir lord partou. E donk, lapolis inn deplwaye dan tou bann rezion. E mo kapav dir, sa li konsern enn store ki ti ena, mo pa le al, a se stad, mo pa le rant dan bann detay, enn store, ti ena, donk, enn group dimoun ki'nn ale, me inn fini ena arestasion, e pou ena ankor arestasion lor la. E kouma mo dir la osi, lapolis la osi pou ferm, nou pou azir, e pou kot pou bizin ena arestasion, pou ena arestasion. E mo pa dir sa zis pou sa ka de supermarket la, mo dir sa osi pou bann seki pe veikil bann fos informasion lor rezo sosio. Ena inn fini arete, right? Si ena ankor pou veikil bann fos informasion lor rezo sosio, be lapolis pou azir. Misie le Premie Minis, a 11h30, nou ti a 52 ka. Mintnan, ou'nn anonse ki nou a 80 ka. Sif la pe ogmante exponansielman. Eski nou kapav dir ki nou pe al ver enn posibilite de etann laperiod de lockdown, laperiod de konfinnman? Bon, la, nou dir enn semenn, nou pe swiv lasitiasion toulezour, hein, toulezour, pa selman toulezour, sak ler ki pe ale. Bon, les nou monitor, nou get enn kou kouma sitiasion la kontigne evolie. Le moman, biensir, kot nou pou bizin pran enn desizion par rapor kan pe ariv ver lafin de sa curfew saniter la, be, nou va pran desizion. Bonswar, nou ti kapav gagn enn update lor leta de sante de la jeune fille de 20 ans? Ah, mwa, mo pa kone, mo pa kapav dir, mo les sa. Mo panse, get sa, mo ti pou dir enn zafer osi. Nou pa al koz lor, anou dir, leta de sante de enn dimoun an partikilie ou lot dimoun an partikilie. Sel zafer ki mo ti pou dir, nou pe donn tou le tretman ki bizin, nou pe fer tou seki nou kapav, parski nou lobzektif, se ki fode sa bann dimoun la, zot pas sa kap la, pas sa kap de COVID-19 la, e ki zot, biensir, regagn zot lasante kouma bizin, e biensir, nou sov lavi tou dimoun, hein. Bonswar. Bonswar. Par rapor a bann dimoun ki travay dan sekter informel, donk, mwa, seki, kouma nou apel li, travay gramatin, manz tanto. Zot pa lor lalis social register, me pou zot ena enn plan pou zot, pou ed zot konsernan bann provizion, tousa? Be, nou gete, nou'nn fer enn plan konsernan bann dimoun lepli vilnerab. Mo kone ki osi, ena lezot dimoun ki trouv zot inpe dan difikilte osi. Me nou'nn fer, zisteman, akoz sa nou'nn fer an sort ki, avek diskision ki nou finn ena avek Lasam de Komers, avek bann supermarket, avek bann detayan, pou ki kapav met enn sistem an plas kot dimoun kapav komann zot manze, si zot bizin bann nouritir de baz, sa osi, hein. Donk, sistem la, mo kone ki pou ena enn kominike ki pou sorti de Lasam de Komers e Dindistri, kot pou donn bann detay. Donk, atraver sa bann detay la, lerla dimoun pou kapav komann enn serten nonb de nouritir. Konsernan le fon COVID-19, eski koumsi pou ena enn transparans pou mete komie inn arive, komie larzan inn rekeyi, parski ena osi bann piblik ki apele a fer donasion, kouma sa pou pase, kouma pou ena? Biensir, biensir, ena enn komite ki kot ena bann reprezantan de diferan minister e kot zot pou ena bann detay ki zot pou bizin soumet. Wi, definitivman, dan latransparans. Eski ou kone komie dimoun an karantenn ou an izolman a se zour? Wi, nou ena le non, le sif, nou kapav, dokter kapav dir nou. 1184. Donk, la, mikro. 10 an izolman. Mikro. 10. Alor, nou ti kapav konn lasitiasion lor Rodrig, nou kone Rodrig inn koupe de Moris, me bann tes ki pe fer, bann sample ki pe pran lor bann Rodrige ki an karantenn, pe bizin vinn Moris pou et teste a Candos. Eski pa ti preferab fer bann tes la Rodrig, ouswa ena enn plan pou sa dan lefitir? Bann tes pe fer, e pe fer isi, e ki, dayer, zisteman, nou gagn bann esantiyon ki'nn teste e ki'nn avere negatif. Ya. Nou pe koz enn fon, enn COVID-19 Solidarity Fund. Ena osi bann manm de lopozision, mem parlimanter ou extra-parlimanter, ki pe koz de enn platform de high powered committee, pou kapav met bann manm de lopozision, petet lasosiete sivil, sindika, et cetera. Eski a se stad, ou ek ou bann minis, zot finn diskit de enn komite parey ou sa li a letid? Non, nou pe koz de zafer diferan la. Nou pe koz enn COVID-19 Solidarity Fund. Li ve dir tou dimoun ki anvi fer enn kontribision finansier, zot kapav fer dan sa fon la. Mintnan, seki mwa mo kone, mo aprann ki ena kanmem bann manm, sertin manm de lopozision ki'nn montre enn lintere, zot osi, zot dir zot dispoze pou kontribie. Ki mo bien apresie, dayer, li bon, se vreman koumsa ki nou bizin travay. Mintnan, ou pe koz enn komite, pa enn fon, enn komite. Bon, get sa, le gouvernman, nou, nou pe fer le travay, seki nou bizin, nou bizin gagn kolaborasion tou dimoun. Alor, mo lapel, se ki la, li pa le moman pou al fer gran, gran komite, parski mo krwar nou realize, pou nou zwenn mem, li get zordi la, devan, nou fer de sort ki nou pran maximum prekosion, sak kamarad zournalis la, zot a distans ek zot kamarad. Donk, aster pou nou fer enn komite kot nou pou invit otan dimoun pou rasanble, mo krwar se pa la meyer soz a fer, sirtou dan enn moman kot nou mem nou pe dir dimoun bizin pran tou prekosion, evit kontak, et cetera. Ofe, nou bizin konfinn nou, tou dimoun. Konsernan bann personn ki lor lalis sekirite sosial pou zot bann provizion, e kouma sa pe pase, kouma sa pe fer? Eski zot pe gagn par zoning, dan konbien zour, koumsi zot pe gagn zot provizion, tousa? Be, lalis li la, nou kone ki sa bann dimoun ki lor SRM la, Social Register of Mauritius, par exanp, nou ena, mo kone nou ena 8000 fami. Donk, si mo pran sa kom enn lexanp, hein, seki ou'nn dir, donk, nou kone exakteman zot ladres, kot sa zot ete, e nou pe fer distribision la, nou pe fer li par rezion. Parski nou bizin apresie ki pou enn kestion pratik, nou bizin koumanse kikpar, nou koumans dan enn rezion, me mo kapav asire ki distribision pe kontigne ziska tar e ki pou kontigne demin ziska ki nou kouver, donk, tou bann SRM. Package, koumsi li pou enn mwa, enn mwa, enn mwa, si, koumadir, enn dimoun bizin kiksoz an plis, se la kouma li fer, zisteman? Anfin, nou, get sa, nou donn bann danre de baz, nou fer enn pack de bann bezwin ki neseser, e sa definitivman pou ed zot grandman. Ena enn kominike ki'nn sorti di Minister de Lagro-Indistri ki pe dir ki bann planter pou kav al fer zot bann rekolt dan zot bann plantasion gras a zot Farmers Card. Me kouma eski distribision sa legim la pou fer? Eski li pou ansam avek sa online platform la kot bann dimoun pe kav aste, ouswa pou ena enn sistem diferan? Non. Alor, bann planter ki ena zot kart de planter, zot pou, biensir, kapav al dan zot karo pou fer zot rekolt, me zot pa pou bizin deplase apre, se bann sipermarse ki pou vinn pran livrezon. Zot, zot pou vinn pran livrezon, e lerla, bon, biensir, sa pou et disponib pou ki lepiblik ki anvi aste sa bann prodwi la, zot pou kapav aste. Enn kestion, Dokter Padayachy. E konsernan le moratoire lor bann housing loan, e kanta bann lezot loan avek bann lezot institision finansie, kom lezasirans e kooperativ osi, ena enn plan desi? Mo pa'nn bien tande la, sorry. Konsernan le moratoire pou lor bann housing loan opre de bann bank komersial, e konsernan bann lezot loan, eski ena enn plan bann lezot loan avek bann lezot institision, kom bann kooperativ ou bann konpagni asirans? Lasirans, kooperativ. An zeneral, se bann household loans. Donk, se tou bann loan ki enn menaz kapav pran. Me pa pe al lor, mo pe konpran ou la, lor leasing, tou sa, se pa le ka, se avek bann labank sa. Se household loans, ok? Ok. Ok, mersi e bon kouraz. 80, wi.